Buɔth ɛ lɛ guurkun a lar i̱ gua̱ndɔɔŋ ɛ jɔɔt a la buɔth. Buɔth jɛ nɔn. Täämɛ buɔth bä riɛk kɛ bä kɛ la̱t yɛ. Buɔth mi wä puɔl ina. Cɛ riɛk kɛ ari̱th kä cɛ riɛk kɛ arusa. Lɛ lɛckiɛn ɛ do̱k cieŋ ɛ tuɔth ci kɛn wi̱i̱ tuth. La tuɔth ɛ ka̱p wee cuɔ̱ŋ. Bi na lɛ wä tëk ɛ a mi̱eth jɛ. Ba bil i̱ riöpni ba ka̱p cuɔ̱ŋ. Bi riöpkiɛn lɔth cieŋ ni rɛɛ ca go̱o̱r mi ŋuɔk ɛ riöp. Riöpkiɛn cuɛr ki tha̱a̱ŋ ni ɛn töl kä cikɛ riɛk. Ca wi̱c ɛ la̱t kɛ kɛ muny cut. Ji̱ li̱c jiäk. Cäŋ ci bi̱i̱du rɛɛt jɔkɔ. Ci dee lɛ wä diɛɛr kɛ mi cär kɛ bär bär ɛmɔ. Buɔth puɔ̱nydɛ mi guic ram mi näk buɔthɛ. Jälɛ dup. Tëëdɛ ni cieŋ kä gui̱i̱cɛ ni ko̱ri dɔ̱ŋ bɛ rɔ kueny duɔ̱ɔ̱r. Bɛ tuɔɔk kɛ mi bɛ yic bi wi̱cdɛ yuuc dɔ̱r. Bɛ yuuc dut bɛ yuuc mi cɔk cɔk gui̱i̱cɛ ni ti cämɛ cäŋ bɛ pɛl yuuc puk. Ram mi näk buɔth kɛɛliw cä ŋäc ɛ ŋɔak ɛ yäŋ cɛ kɔn ɛ kuäärun. Bia ŋa̱c i̱ tëëkɛ mi di̱i̱t mi ciɛ käp juey mi bumbum mi cual ciötdɛ buɔth. Mi ci gua̱n buɔth nɛn cu dɔl i̱ jɛ cäŋ cuayɛ. Buɔth cɛ riɛk kɛ ɣöö ti ni̱n dhieec kiɛ ɛ thaa kɛl. Mi cɛ ji̱ dhɔ̱ŋ kɛ ɣöö ŋaakɛ ni ɛn gua̱a̱c yieenku. Bɛ ji̱ ŋa̱a̱k ŋa̱r gui̱c ji̱ luɛŋ luɛŋ gui̱c ji̱ ni ti deri pa̱a̱l. A jɛn ɣöö deri kual. Kɛnɛ ɣöö deri raan wä näk deri kua̱k ɛ mac. Kɛnɛ wä la tuɔɔkä raan. Buɔth a ciɛ ta̱n in jiäk ni jɛn, a jɛn injil gua̱n jiäkni min bum kä jiäk. Kɛ ɣöö la yɛ ŋaak ɛ gua̱n in jiäk ni kɛn puɔ̱nydu. Bɛ i̱ ŋaak bɛ ŋi̱thdu nɛmɛ bɛ dhɔ̱ŋ. Bɛ wäŋu diaal bɛ kɛ yäm. Bɛ wumu diaal ri̱i̱t ŋuɔ̱cni ti dee cam. Bɛ lɛpdu jakä kɔth i̱ kɔath kɛ la wi̱i̱ la ri riet bɛ la ri mi̱eth. Ti diaal la yɛ jakä bi pɛlu bɛ thuk. Bɛ pɛlu yɔc cɛ ku thuk cɛ i̱ ku ŋa̱c i̱ ci ku dɔ̱r. Mi ci buɔth i̱ ku kɔn pual cɛ i̱ ku ya̱r i̱ ku thil luɔt. Yani yɔ ba i̱ bä la̱a̱k ku jäk Kuɔth Nhial. Kɛ i̱ ben ɣöök mi cɛ mi cam mi nɛnɛ mi wi̱i̱ ɛ wä cam. Tëë thiaŋ kɛnɛ tëë i̱ pa̱a̱l wä run cikɛ lɛl a tim. A ben i̱ ji̱n ɛ biɛt. Tiɛtɛ jɛ kɛ ɣöö nɛ. Mëëdan mɛ ca tɔ̱tɔ̱ kɛ pay bädäk i̱ many tam i̱ thia̱k kɛ ɣöö bakɛ met. Mi ci wee jäli kä näk buɔthi. Ti ŋuaw ŋuaw nɛnɛ thil kä gul wee wi̱i̱ liɛm kä po̱cä kä dɔ̱ŋ ɛ ji̱ nuäär. Mi ci many tam ni ben nɛn gek ɛ carɛ te ruathkiɛn cikɛ wer tekɛ nɛ. Mi yɛ kɔth kä dee yɛ puny kɛ cap. Mi ti kɛ bi̱i̱ dee yɛ cuɔt thi̱n. Ca ji̱ gul nɛn kɛ ɣöö buɔth ɛ cɔr. Cɛ ŋäc i̱ ca ji̱ nɛn. Bi ɛ muny ɛ muny kiɛ ka ji̱ nɛn ca ji̱ gul nɛn. Kɛ ɣöö jɛn ɛn ciɛ ta̱n i̱ cɔal i̱ buɔth ɛ arami. Kä lɔ cɔr kä ɛ yic. Kä cɛ cär kɛ mi bi tuɔɔk run ɔ. Cɛ riɛk kɛ kueen, cɛ riɛk kɛ ɣöö ba i̱ kuany la kuäär. La buarku diaal la kɛ kämɛ ji̱ yɔc ci ku thuɔ̱k kä ci rit kɛɛliw. Bɛ i̱ wi̱i̱ yuɔl piny la wi̱i̱ jiääk kɛ lath. Tɔ̱ raar bɛ wä ŋɔth a kuëë lɔ nɛn. Cɛ i̱ ba̱ny piny ci wee tɔt. Cäŋ wa muraja la̱t kɛ ciötdu. Ram a tiɛŋ ni wi̱i̱ rɛl. Kɛ ɣöö nɔ la dee puɔ̱ny ɛmɛ kɛ ɣöö kuääran duŋ mëë raan ɛ ɣöö wutdan. Tëë ca la̱r ɛ di̱t kɛ ciec ɛ wi̱cdɛ car. Ciec ɛ wi̱cdɛ car kɛ ɣöö ram ca jiök wut ɛ päm ni loc ɛ juray täämɛ dee kɛ rɔ lot. Kä ŋäth ɛ dee kɛ rɔ lot. Cɛ wee nɔ. Ti̱ti̱ cikɛ tuɔɔk inɔ. Ɛ ɣɔn kɛ Yecu mëë nyän kɛ jɛ ɣöö kui̱ kɛl ɛ Kuoth, kui̱ kɛl ɛ raan. Ca kui̱ raan ni dee ɣɔn ci kui̱ Kuoth dee yɛ kui̱ jɛ ti buɔ̱m buɔ̱m cɛ kɛ wä dhɔl. Kɛ ciöt Yecu in la Kua̱ran.